Brơi kơ ta thâo gir, thâo klă kơ ta pô, ta mơnuih pô lŏn ala hơdip tơnăn. Yuan nao xuyên tạc tuyên truyền kơ ta, ayŏng adơi ƀôn sang. Ta đăm rŭng ôh, đăm pơrŭng, đăm pơhil pơnĕč dơ̆ng ta ôh. Hlơi nao lĕ, yua hlơi ta, yua kơ mơi kơ tui đuaĭ mơnai nao dih lĕ. Mơi kơ đuaĭ mơnai, mơi kơ tui tlaih, mơi kơ mơtiah đĭ mơi ayŏng adơi ƀôn sang. Mơtiah đĭ yua kơ anŭn, Yuan tuh lŏn ala ta, ƀu hmâo luă gŭ, hmâo tơlơi pơpŭ kơ ană plơi pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Ră anai mơi kơ mơtiah, mơi kơ mơthơr, eo mơthơr đĭ ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀing ih đăm hưp ham kơ prăk ñu ôh. Ñu plư ƀing ih. Ih hmư̆ hĭ ñu hơi, hmư̆ mă prăk ñu. 100, 200, lĕ ih krao ană plơi ih. Ih krao ană plơi pla ƀôn sang ih. Ih yua kre ƀing tơpul, jơnum kơ Ơi Adai. Ƀing ih đăm lĕ tơlơi plư ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ ră hrơi kơ mông kơ mơi kơ mơtiah kơ mơthơr đĭ kơ ƀing ih. Ơ ayŏng adơi ƀôn sang, ta mơnuih pô lŏn ala tơnăn, arăng git nao ƀing ih. Kâo brơi pơthâo wơ̆t kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang ta brơi ih thâo klă. Kâo brơi kơ ƀing bảo vệ rừng wơ̆t. Ih ƀuh Yuan lĕ, bảo vệ rừng, brơi ih ngă khua. Ƀôn kâo, ƀôn thực tế, ƀôn du kâo wơ̆t hă. Kâo brơi thực tế, brơi kơ tring ƀôn du kơ dih wơ̆t. Arăng brơi ngă drơng ta wơ̆t, wa mŭt tơma anŭn, Yuan brơi mŭt pia djăp tlê, djăp čư̆, djăp seng, djăp čroh, noh, ta wơ̆t. Truh anŭn ngă Yuan lĕ tơ. Ŏng trôn yơh, ŏng. Wĭt tŭk ƀôn sang yơh, hmâo hyu dơ̆ng ôh, ih ƀuh yơh. Yuan ƀuh jơlan laih, Yuan thâo tlê laih, Yuan thâo anăm nao laih. Tơ ngă Yuan tơlơi sat ih yơh. Lŏn ala arăng sĕ mơ̆n, anŭn lĕ. Hrăp laih arăng čeng arăng yua mă ih. Lĕ anŭn ngă arăng, Yuan anai tơpul anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ăn čao đa ƀă. Yuan anai anŭn, kơ lĕ brơi kơ ƀing ih thâo, ƀing ih klă, kơ ƀing ih lah. Brơi kơ ƀing ih ƀuh. Ñu yua mă ih đơ sĭt lĕ, lŏn anŭn ih nao, lŏn anŭn ih thâo, lŏn anŭn ih ƀuh, ñu tơlơi ih yơh. Lui ih yơh. Tơlơi ngă chủ tịch ăn sĕ mơ̆n. Ih ngă brơi prŏng ăn sĕ mơ̆n. Arăng lông ƀing ih, arăng lợi dụng mă ƀing ih. Brơi ih nao ĕp, ih nao điều tra, ih tơña duah, ih tơña ĕp, lăng ană plơi pla ƀôn sang ih hrăp lĕ. Arăng lĕ ih pơtao yơh mơ̆n. Mơ̆ng tơnăn kơ ñu lĕ ih pơtao. Anŭn, arăng pơđar anai nao mơ̆n, arăng pơđar anai nao mơ̆n. Hlơi lĕ tơ. Yuan ñu dŏng mơ̆n lĕ kơ ƀing ih tơ. Dua tlâo tơ anai ih dŏng. Ih ƀu tơpă ôh jing. Ih jing ngă kơnuă. Ih tui hyu ƀâo, tui kơsem, tui ĕp ană plơi, mơnuih ƀôn sang. Ih tơ pơrai. Tơ rai tơ Yuan anai Yuan lĕ ñu. Yua mơi ngă, ih ƀuh. Tơdang ñu ngă. Ih ƀuh. Yuan anai lĕ anŭn. Ƀu Yuan lĕ ñu anŭn. Kơ ƀing ih dŏng, lĕ ƀing ih nao. Mơ̆n anai ih čang lĕ ƀing arăng. Rơngot mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih mơ̆ kơ lŏn ala tơnăn. Ih đăm ôh, ih tlih, ih čang ƀơ̆ng, ih čang huă. Ih ngă bruă ôh. Ih ngă hmua ih ƀơ̆. Ih ƀơ̆ng, ih huă, ih mă. Ih đăm sĭ ană mơnuih ôh. Ih đăm ñu pơčao bruă kơ bruă anai, bruă anŭn. Ayŏng adơi ƀu hmâo ngă ih lĕ hmâo, ayŏng adơi ƀu lĕ ƀu hmâo dih, ih lĕ dih hmâo. Arăng pơrai phă ană plơi pla ƀôn sang ta. Lŏn ala ta hlơi dŏ, Yuan dŏ lŏn ala ta. Plơi pla ta, ƀôn sang ta. Lŏn anai yơh mơ̆ gum thơr kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang, kơ plơi, ană plơi. Grăp hrơi mông. Anŭn mơ̆ gum mơtiah đĭ, anŭn mơ̆ gum ƀuh, anŭn mơ̆ gum thâo anŭn. Ƀing ih lĕ mơ̆ gum tuyên truyền chống đối phá nhà nước, hăng mơ̆ phá. Hlơi pô anai nhà nước ƀu lăn lăn tơp ngơ tơnăn. Ƀing Yuan pô anai nhà nước ñu. Yuan ƀu anai xây dựng. Tơm hlơi anai phá, mơ̆ gum mơ̆ phá ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing ñu hơi pô phá. Phá anŭn, ñu pô anai nhà nước ñu phá pơrai čư̆ seng krem tao ih čroh nao ih, ƀing ayŏng adơi met wa ih. Sĭ ană plơi pla ƀôn sang ih, pơčăp sơut ih. Ƀuh, hlơi sĭ, Yuan klin. Ih ƀuh ană plơi ta hă, ih ƀuh ƀôn sang ta hă. Ih ƀôn sang ta nao hma, čơgăn mă mơ̆n. Ƀôn sang ta ih dih klŏng lan, nao čuă ngui. Čơgăn mă mơ̆n. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin mơ̆n. Hlơi ngă prŏng mơ̆n, ƀing Yuan git gai kĕ, teo kĕ, ană plơi pla ƀôn sang. Anai pơčut ană čơreh ƀe ta ngă tơdang ta. Anŭn ană čơreh ƀe ƀôn sang ta thâo krăl kơ ta pô hlơi jing yơh. Pơrai tơdang ta mơ̆ mơ̆ Yuan klin mơ̆n. Lŏn anai mơ̆ gum thơr kơ ayŏng adơi kơ ƀôn sang. Đa mơ̆ hrơi wan mơ̆ gum thơr đĭ, đa mơ̆ wan mơ̆ tơlơi, mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang, tơlơi mơak mơñai, tơlơi suaih pral, đa gum mơ̆, đa tơlơi ruă duăm, gum mơ̆ mơ̆ sa hrơi dua hrơi. Gum mơ̆ thơr kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ ƀuh anŭn mơ̆ kơ lĕ đĭ. Mơ̆ kơ thâo anŭn mơ̆ kơ brơi nao. Lĕ mơ̆ kơ thâo mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ arăng čăm ƀing mơ̆ krư̆ kơđăl mơ̆ kơ anŭn mơ̆ kơ brơi. Ƀing ih kơ arăng krư̆ ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ƀing ngă bruă pơ xã anŭn wơ̆t, pơ huyện pơ tỉnh anŭn wơ̆t. Rĭm hrơi mơ̆ kơ dŏ ƀơi sang krư̆ mơnă đa, ñu mơi đa mơ̆ kơ phat dŏng rŭm dŏng. Ih ƀuh yơh mă thâp wơ̆t. Mă thâp ƀôn hrŏk anŭn wơ̆t. Ƀơ̆ng brơi brơi ƀing ih mơ̆. Anai yơh, arăng ĕp phat dŏng anŭn Yuan dŏ mơ̆ đing tlôn Yuan. Ñu mơtam đĭ pŏk bren, bren kơ mơi kơ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Đêga, ngă Phi Rô. Hiam pin ñu ƀuh đing dơi, plơi pla ƀôn sang. Tơlơi ñu laĭ anŭn, yua mơ̆ tơlơi ñu brơi đĭ anŭn. Yuan ƀu laĭ Yuan, Yuan dưm prăk kơ ñu, ñu brơi anŭn pơhiăp kơ ƀôn sang kơ plơi pla yơh, ih ƀuh yơh. Pơhiăp kơ Yuan dŏ lŏn ala anŭn. Pơhiăp kơ ta dơ̆ng, ih ƀuh yơh, ih mĭn sem lăng. Anŭn ƀôn sang ta ngă. Pơhiăp kơ Yuan kơ, Yuan dŏ lŏn ala ta kơ. Pơhiăp kơ Yuan kơ, Yuan phă pơrai ta kơ. Laĭ kơ Yuan kơ, Yuan anŏ kơtơ̆ juă ta kơ. Mă ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ngă. Kơ ih pơhiăp ană plơi pla, ih pơhiăp ƀôn sang, ană ƀôn sang ih ngă, ană plơi pla ih hmâo. Ƀôn sang, plơi pla, ƀôn sang ih tŭ anih anŏ tơnăn. Mơnuih ƀôn đe. Kơ Yuan lĕ nao pơ anai, nao pơ adih. Nao čar anai, nao čar anŭn. Lĕ djŏp anih anŏ ñu nao, ñu kăn anih anŏ čreh ƀe đăm dưi nao pơ anai pơ adih. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ ñu brơi nao anŭn, ñu ngă hrăm ar, ñu sĭ ta, ih ƀuh yơh. Lĕ lu ană čreh ƀe ƀôn kâo adih, ƀôn Mơhai Hŏ, ƀôn Tơkhă, ƀôn Sai, ƀôn Ênan, lĕ anŭn ƀôn Tiê, ƀôn Pô, ƀôn Pan, ƀôn Čih, ƀôn Hiuk, ƀôn I, ƀôn Tu, ƀôn Lang, ƀôn Nu, ƀôn Tuat, ƀôn Phung. Ƀu nao A, ƀu nao B. Hlơi lĕ, gah tring kơ anŭn lĕ. Gah tring kơ anŭn jing ta ƀu sang djŏp, anih anŏ djŏp ƀôn lan kơ thâo či yơh. Anŭn lĕ nao ƀu djơ̆ dơ̆ng, gah tring kâo kơ thâo yơh, ană plơi kâo kơ ƀuh yơh. Ană plơi kâo mơthưr, mơthưr brơi kơ ƀôn sang thâo reng. Ih đăm hưp ham ôh. Tơlơi đaŏ Ơi Adai ăn sĕ mơ̆ yua lĕ nao miền Nam Việt Nam. Yuan brơi. Anŭn Yuan tŭ ư, anŭn arăng dưm pơlă krong gơm ñu kơ ƀôn sang. Ih đăm hưp ham ôh. Arăng laĭ anŭn. Tơlơi đaŏ ñu laĭ, lŏn prŏng, tơlơi răm rai, lŏn đet. Anŭn arăng tơjuă ih ƀuh Yang Yêsu. Arăng tơjuă tlih tlang kơnăp mơñai. Mơi ăt sĕ mơ̆ kơnăp mơñai. Tơlơi mơthưr ih, mơ̆ng kơ truh mơ̆ng anai, mơ̆ng kơ thâo mơthưr, mơ̆ng kơ mơdah đĭ. Mơdah brơi kơ ƀôn sang ta, ƀuh klă. Yua anŭn lŏn ala ta, anŭn ñu lĕ sĭ yơ̆ng, lĕ ngă mĭ ngă ama, khua ta, khua tan hă. Khua Yuan klin gơ̆, ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu lĕ 54 dân tộc, 54 dân tộc tan hă. Ta 53 dân tộc tan ayŏng adơi ƀôn sang, Jrai ta mơ̆ hă. 54, tư anŭn trư hĭ Yuan anŭn čeng ôh. Yuan kơtư̆ juă. Hlơi kơtư̆ juă, Yuan anai kơtư̆ juă đàn áp. Tơm đưm đă đah hlâo dih ñu lĕ Prang gơ̆, Mi gơ̆. Tơm Mi gơ̆ dŏ lŏn ala ta keo ta dŏ. Hlŏm mơnơ̆ng ta lu. Keo Prang dŏ mơ̆, anŭn či yơ̆ng kăn djŏp mơnơ̆ng ta čroh noh ih mơak mơñai mơ̆. Prang gơ̆ dŏ mơsĕ mơ̆, anŭn či yơ̆ng kơ mjing kơ ta. Hlơi anăm čôt anŭn, Yuan anai mơ̆ anăm čôt anăm pơrai anai tơ ƀôn sang. Ngă thŭn ƀai rai pă dih, lŏn lĕ ngă tlem mơak. Arăng čang ngă phat kơđi rŭ ƀing ñu. Ih lăng. Ñu thâo lĕ arăng ñu hlơi. Ñu Yuan nao pơdai thâo mơ̆, Yuan git čung ană čreh ƀai ta. Mơ̆ng Yuan klin anai yang thâo ƀôn sang. Tơ ƀing arăng mơ̆ng Yuan. Tơ ñu kơmơi mơ̆ng Yuan. Tơm čô kơ ayŏng adơi kơmơi mơ̆ng Yuan. Ƀuh ñu lĕ đang mơ̆ng anai kơmơi. Mơ̆ng ngă Facebook, đang mơ̆ng ngă YouTube. Ñu reh rem ai yơh. Ñu čang mă mơi, čang pơrai mơi. Čang pơram mơi, čang pơdjai mơi. Ih ƀuh yơh. Mơ̆n brơi yơh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀôn sang mơi, plơi pla mơi. Čang mơ̆ plơi nge, mơ̆ plơi tơm tơm đơr. Čang thâo nao pơ anai pơ adih. Čang mơi ƀôn sang ayŏng adơi plơi pla ta. Tui yơh kơmơi kơ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ih lĕ đaŏ, ƀu đaŏ tŭ, đaŏ tŭ. Ană plơi pla mơi ƀôn sang ta, ta khăp ta, čang ta. Đa ƀing ƀing Yuan, Yuan lĕ nao anai, lĕ nao Yuan pơkah ta, Yuan nao pô čere ta, Yuan pô nao phá rối ta. Yuan pô nao tuyên truyền ta, chống phá ta. Ta tơ tơ chống phá, ñu lĕ chống phá, ih lĕ chống phá kâo mơ̆, ih mĭn kơsem lĕ ayŏng adơi, ayŏng met wa. Ƀing ngă prăk prăng lĕ. Ñu lĕ anai lĕ mơ̆ kơ đuaĭ, anai mơ̆ kơ lĕ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Thơ anai yơh, thơ kah, yơh brơi arăng thâo, brơi arăng ƀuh, ƀing prŏng lŏn lan thâo, phat kơđi. Mơ̆ lŏn dơ̆m thơ, ta čang wĭt lŏn lan mai yŭ ta. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang lŏn thơ. Mơ̆ng lŏn čar Thái Lan, čar Tây Mông, Jrai Mi Pri. Lŏ ƀing mông, brơi Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing, wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă, wơ̆t ƀing dŏ ƀơi lŏn tơpơngư dih, tơlơi čih tơlơi tơpơ̆t ning, đa mă lŏn ala, tơlơi mă lŏn ala ta anai Yuan ayŏng adơi ƀôn sang. Abih lŏn, abih pơk, abih sang, abih mai. Truh 75 anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kơ brơi ƀing ih mơ̆. Ka mơ̆ sa čô Yuan ôh, ka mơ̆ ngă ƀiă đa, tơ ñu trŭn lŏn ala ta anai kơ ñu lĕ ngă ƀiă đa. Ñu lĕ mơ̆ ƀiă đa abih laih, hơi sĭ abih laih, ƀuh ñu lĕ. Ƀiă đa ñu ngă mă ñu ayŏng adơi ƀôn sang, ñu pô anai ñu nao kơ ñu ngă ƀiă đa ñu, ta mơ̆ mơi mă ñu ôh. Mơ̆ pô anai ñu nao kơ tơnăn ngă ƀiă đa ñu ngă mă ñu, mơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang, brơi mơ̆ ih thâo klă pô đa. Mơ̆ anai kơ bơni abih bang ayŏng adơi.